Neeg phem siab ntsws los phem. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv tau txais ib zaj me neej neeg los ntawm ib tug me txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Tus me txiv tsev no zaj me neej neeg nws kuj muab sau tuaj hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug tub ntxawg uas nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd yim neeg. Lub sij hawm thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj txhawb kuv mus kawm ntaub kawm ntawv, kuv yeej txawj ntaub txawj ntawv xws li lub teb lub chaw. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhawb txhawb kuv kawm ntawv tag ces nkawd kuj txhawb kuv los mus ua hauj lwm. Kuv kuj los ua hauj lwm rau hauv peb lub nroog hauv, kuv kuj tau ib qho hauj lwm uas kuj yog hais tias zoo thiab. Kuv kuj tau nyiaj hnub nyiaj hli, tau noj tau haus li mab li suav. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias kuv laus lawm kom kuv nrhiav nyab es yuav nyab los pab nkawd, thiab tsis tag li ntawd los kom kuv yuav nyab los pab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab los pab rau kuv, tsam zaum hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd los laus ces tsis muaj leej twg nta kuv lub cuab lub yig. Lub sij hawm thaum ntawd mas kuv ua hauj lwm thiab ces kuv yeej tsis muaj sij hawm mus nrhiav hluas nkauj rau sab nraud kiag li. Tsuas yog hais tias vas xaum vas thiv ces los nyob rau hauv tsev los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob xwb. Kuv yeej tsis muaj ib lub sij hawm twg hais tias yuav mus tham tus hluas nkauj sab nraud es mus yos hluas nkauj txog ib ob vas thiv los yog mus txawv zos li. Khwv khwv kawg nkaus kuv lub neej kuv yeej tsis tau tham ib tug hluas nkauj kiag li. Ces kuv muaj ib tug txiv ntxawm nws hais rau kuv hais tias nws kuj paub ib tug hluas nkauj uas kuj zoo nkauj thiab. Tab sis mas tus hluas nkauj no mas nws tuaj nyob rau hauv peb lub zos no xwb es seb kuv puas nyiam, yog hais tias kuv nyiam no ces kom kuv mus yuav. Ces lub sij hawm thaum ntawd kuv kuj mus saib tus hluas nkauj no mas nws yeej zoo nkauj thiab, tab sis kuv tsis tshua nyiam nws qhov nws tes taw me me ais. Ces kuv tsis nyiam nws, ces dhau li ntawd ces kuv kuj nyob nyob tom qab no kuv muaj ib tug phooj ywg nws hais rau kuv hais tias kom wb mus tham ib viv ncaus uas tuaj puag nram Mab Nauj tuaj nyob rau hauv nroog es nkawd xauj tsev nyob rau hauv nroog nkawd tuaj xaws tshuaj. Kom wb mus tham nkawd es nkawd kuj tau hauj lwm thiab nkawd kuj txim txiaj thiab mas, tab sis mas nkawd kuj tuaj xaws tshuaj txim txiaj thiab, tab sis yog tus nkawd nyiam ces nkawd yeej muab nkawd lub cev rau lawv yam li txaus siab hlo rau li. Ces kuv thiaj li tau nrog kuv tus phooj ywg mus tham ib viv ncaus no. Thaum kuv mus tham ib viv ncaus no, ces kuv kuj tsis nyiam, ces kuv kuj ho nyiam tau ib tug ntxhais uas tuaj xauj tsev nyob rau ntawm lawv thiab. Tab sis tus ntxhais no mas nws ho yog neeg txim txiaj es nws tuaj xauj tsev nyob ua hauj lwm rau hauv peb lub nroog no xwb. Ces tus ntxhais no nws tsis kam yuav kuv thiab lauj, nws tsis kam tham kuv, ces kuv thiaj txiav txim siab lam tham ob niag niam hluas niam laus no. Ces thaum no kuv niag phooj ywg lawv mas yeej tau tau mus nrog ob niag niam laus niam hluas no pw lawm. Ces kuv tsis tau mus xwb, ces kuv tsis paub, kuv niam xav hais tias ntshe ob niag niam laus niam hluas no niag phem nrauj phem muag, niag tsis tshua zoo nkauj heev, ces tej zaum tsis muaj hluas nraug tham. Tab sis kuv kuj nrog nkawd sib tham sib tham tau ob peb nyuag hnub ces zoo nkaus kuv tsis nyiam nkawd, ces kuv rov qab los tsev. Ces kuv tsis mus lawm, ces kuv ua ib siab ces nyob nyob tom qab no kuv twb laus kiag, kuv twb muaj hnub nyoog yog 38 lub xyoo lawm, kuv yog ib tug nraug laus li peb Hmoob hais lawm. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv txhawb txhawb kuv tas zog lauj, ces thaum no kuv lam tau lam mus tham hluas nkauj, lam tau lam mus yos lawm xwb. Yus nim yog ib tug neeg ua hauj lwm phaj naj ngas los yus tsis muaj tus poj niam uas los nrog yus tab cuab vij zeej, ces zoo nkaus twb tsis muaj nqis pes tsawg. Ces kuv thiaj li xav xav, ces kuv thiaj li pais nrhiav tau ib tug hluas nkauj uas nws nyob ze ntawm peb, tab sis kuj yog nyob rau yav npab nauj tsawv. Ces kuv thiaj mus nrhiav tau nws, nws yog ib tug neeg uas ntsej muag phem phem thiab nws kuj yog ib tug neeg uas tsis tshua zoo nkauj. Tab sis kuv xav hais tias nws yog ib tug nkauj Hmoob npab nauj es ntshe nws los txog es nws yuav txim txiaj yuav los pab kuv. Ces kuv thiaj txiav txim siab uas kuv mus yuav nws, ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj li pais yuav nws. Ces thaum peb yuav nws no los txog ces peb twb noj tshoob noj kos tag, peb twb ua tshoob ua kos tag. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv cov phooj ywg uas nrog nrau kuv cov kwv tij lawv mam qhia hais tias kuv niag poj niam no Yog ib niag poj laib uas loj tshaj plaws, tuaj ua poj laib loj tshaj plaws nyob rau hauv peb nroog no, tsis hais tus laus tus hluas li. Tus laus los nws yeej nrog mus, tus hluas los nws yeej nrog mus, tseem ib hnub laib 10 phav xwb los yeej nrog mus. Kuv niag poj niam no yog ib niag poj niam uas liam tshaj plaws. Xov tooj nrov kiag xwb ces yog hais tias yus hu kiag rau nws xwb, yus teem tsis tas hais tias mus xauj mab nphav pw li. Tsis tas hais tias pes xauj hoob pw li, yus hu kiag rau nws xwb ces nws tuaj kiag ntawm tej qab vaj sib taug, yus muab nws teem tsuag tsuag ntawm tej xwb los yeej tau tag li. Ces lawv qhia li no rau kuv ces kuv xub xub siab tas zog ces zoo nkaus kuv tsis xav yuav nws kiag li. Tiam sis kuv nim xav hais tias puam chawj phem thiab zoo los twb yuav tau nws lawm, ua ib siab los hlub nws. Es kav liam txawm hais tias nws yog ib tug neeg uas liam liam li ntawd los puam chawj kuv tsis paub es kuv thiaj yuav tau nws lawm los kav liam kuv ua siab ntev hlub nws. Nws twb los nrog kuv nyob nyob tau ib no xyoos, nws twb muaj kuv tus me nyuam hauv plab yog muaj tsib lub hlis. Thaum no kuv niaj hnub niaj hmo mus ua hauj lwm xwb, hmo ntuj ces kuv los nrog nws pw, tib si nruab hnub ces kuv yeej mus ua hauj lwm rau ub rau no. Ces cov neeg ua hauj lwm yus no ces yeej tsis khoom los soj poj niam, uas tsis khoom los nrog poj niam nyob, tsis khoom los nrog poj niam tham li. Ces khwv khwv kawg nkaus ces kuv kuj cia kuv poj niam nyob rau hauv tsev, ces kuv poj niam tham tham hluas nraug kawg nkaus, kuv poj niam lub xov tooj ces cov hluas nraug yeej hu tuaj. Thaum ntej ces nws ntshai ntshai ces nws kuj mus tham hoob nab teb, nws kuj tawm deb deb nws mam tham. Tom qab no tham tham ces seej lawm ces zoo nkaus kuv tus poj niam no nws cia li nkag nplo hauv tej hoob nab ces nws yeej tham lawm. Nws tham ces nws cia li kom hluas nraug xa npav tuaj rau nws, ces hluas nraug teem caij rau nws ces nws yeej mus rau ub rau no tas li. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej paub tsawv ces nkawd hais rau kuv hais tias, Me tub, zoo nkaus tus nyab no tsis tsheej haj kiag li, koj niaj hnub niaj hmo mus ua hauj lwm xwb. Koj tsis paub hais tias tus nyab no xov tooj nrov les ces tawm plaws lawm xwb, xyov nws mus nws dab tsi, me nyuam los tseem nyob hauv plab thiab los nws yeej coj nws mus nws li. Wb twb hais tias kom tsis txhob caij tsheb cav mus los tsam nws ntog los nws yeej mus nws li lawm. Ua ua li ntawd ces kuv kuj ntes tsis tau thiab, kuv kuj hais hais nws ob peb qhab los nws hais tias nws tsis tau es nws mus taj laj tej xwb. Es cas kuv niam thiab kuv txiv yuav phem ua luaj es yuav ntshaib tsis tau nws es yuav mus liam nws tham hluas nraug li ub li no, nws tsis zoo siab rau kuv. Ces nws kuj coj kuv mus hais rau neej tsa hais tias nws tsis zoo siab rau kuv. Ces cov neej tsa lawv kuj hais tias lawv niag muam los tib neeg phem phem nkauj, twb luag tsis laib kuv es ho muaj neeg twg tham thiab, lawv luag luag li ntawd xwb. Lawv niag muam no es tib tug niag qhov ncauj ntsis ntxhuv xwb, zoo nkaus luag los tsis luag, zoo nkaus luag los luag, ho tsis luag los zoo nkaus luag xwb. Qhov ncauj ntsis ntxhuv xwb ho tes taw los me me, niag twb tsis xaj a, dua doj dua dw xwb. Twb yuav luag tsis tau kuv es puas muaj leej twg tham, cov niag neej tsa los lawv kuj luag luag lawv hais li ntawd. Tiam sis kuv hais rau nej cov me kwv tij Hmoob, luag tej hais tias neeg phem siab ntsws los phem. Yeej muaj tiag, cov niag neeg phem mas siab ntsws los phem, niag neeg los phem. Thaum nws ua yam phem tuaj lawm mas yus haj yam ntxub nws, haj yam tsis xav ntsia nws hlo. Ho tus neeg zoo nkauj yog siab ntsws zoo mas haj yam ntxim hlub. Ho yog nws phem los nws zoo nkauj yog ua tau nws me ntsis. Kuv niag poj niam no ces niag phem phem nkauj tas zog, muaj ib pluag noj pluag haus kuv twb tsis xav coj nrog kuv mus los. Ua cas lub siab lub ntsws mas phem tshaj plaws, nyiag ntshis tham hluas nkauj hluas nraug xwb. Ces thaum no kuv tsis paub txog nws niag qe kiag, ces kuv nim xav hais tias ntshe ib tug me poj niam zoo rau kuv. Kuv hlub hlub nws tag ib sim neej, ces xyoo ntawd nws los nyob ib xyoos tim nkaus ces nws los tau kuv tus me nyuam tag. Thaum tau kuv tus me nyuam no tag los nws niaj hnub niaj hmo mus ua si, thaum twg yog hais tias hmo twg kuv tau mus pw zov kuv qhov chaw hauj lwm thiab kuv tau tawm rooj mus sab nraud lawm ces nws yeej pais cuag hluas nraug tas li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej pom, nkawd yeej hais los nws yeej tsis lees, kuv hais nws los nws yeej tsis lees kiag li. Nws ua li no tas li xwb lauj, ua ua li no ces muaj ib zaug kuv thiaj ntes tau nws. Thaum kuv ntes tau nws ntawd vim yog nws nrog hluas nraug mus ua si kuv mus soj tau. Nws lub xov tooj nrov nrov ces nws txawm tawm plaws mus tham hauv hoob nab. Ces nws tham hauv hoob nab tag ces tib pliag zog nws sis los dag kuv hais tias nws yuav pais tab laj. Ces kuv hais rau nws hais tias koj mus dab tsi tab laj es qhia kuv nrog koj mus thiab. Nws hais rau kuv hais tias nws mus yuav ntaub los txiav khaub ncaws. Kuv niag poj niam no los yeej txawj txiav khaub ncaws dog dig. uas txiav khaub ncaws me nyuam yaus tej dhau dig hauv vaj hauv tsev thiab. Ces kuv hais rau nws hais tias tsis txhob mus kav liam, twb lig lig lawm ces puam chawj es tsis txhob mus, zov me nyuam twj ywm xwb, kuv los kuv yuav mus hauj lwm thiab. Nws teem tau hluas nraug lawm ces pes tsawg los nws yuav mus, cuaj kaum los yuav mus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog tsis pub mus los yuav mus xwb ces tso plhuav nws mus nws kav liam kom kuv tsis txhob hais nws. Ces thaum no kuv yeej tsis hais nws kiag li, kuv xav hais tias kav liam, yog nws phem npaum li no lawm ces nws mus kuv mam soj nws. Tab sis kuv niag poj niam no ruam ruam thiab, nws yog ib tug neeg ruam ruam thiab luag tej hais tias neeg ruam ua poj laib ces tsis kaub nab ces yog nws thiab. Nws mus tham tau ib niag thaub laus laus tshaj kuv txiv lawm thiab, nws tseem tias nws yuav mus cuag thiab. Ces thaum no nws caij loo lub cav mus lawm ces nws muaj ib lub lub cav thiab lub tsheb loj xwb ces nws caij loo lub cav mus lawm. Ces kuv thiaj li caij lub tsheb loj lawv qab mus, ces thaum kuv mus txog ces nkawd tab tom mus rau puag saum ib lub roob es mus tham tau ib niag yawg laus laus twb tsis muaj nyiaj mus xauj hoob, es cia mus sib daj sib deev ntawm tej niag qab ntoos tej ntawm tej niag kwj hoob xwb. Ces thaum no kuv mus ntes tau kuv niag poj niam nyob rau ntawm tus kwj hoob ces kuv muab thaij cia. Kuv muab thaij cia ces kuv los nthe nkawd ces kuv tus poj niam ua heev heev rau kuv kawg nkaus ces zaum no kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj los yuav kuv tau ob lub xyoos no peb lub xyoos no los koj yeej deev koj hluas nraug tau npaum no lub xyoos. Koj yeej tsis hlub kuv tiag, koj los yuav tau kuv, kuv niam xav hais tias koj yog niag neeg phem phem ntsej phem muag. Niag plaub hau los caws ti nkaus ntawm pob kub cuag niag poj liab. Tej tes tej taw los khub khawv twb tsis ntxuav, yog niag neeg tsis xab aj, niag neeg tsis txim txiaj. Es kuv niam xav hais tias puam chawj koj tseem zoo li ntawd los kav liam, cia kuv ua siab ntev kuv mam qhia koj es koj yeej yuav hnub twg koj yeej yuav txawj yuav ntse thiab tsis tag li ntawd los koj tsis xab aj los muaj ib hnub twg kuv qhia koj es koj mam xyaum xab aj, koj mam xyaum coj zoo, xyaum xwm teb xwm chaw. Ua cas koj niag poj niam ntawm koj yog ib niag neeg phem lim hiam, lub niag ntsej muag los cuag liab lub, tes taw los me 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 aiv cuag tes taw qws nruas xwb. Kuv niag poj niam no mas loj rau vog hom no nruab nrab xwb, tes taw los me me, pob tw los hlw hlw hliav hliav tas zog, niag twb tsis zoo nkauj kiag los siab phem tshaj plaws. Ces thaum no kuv ntes tau nkawd ces kuv hais rau kuv niag poj niam ntawd thiab kuv niag poj niam niag hluas nraug hais tias, kuv niam xav hais tias ntshe koj niam yog ib tug hluas nraug uas zoo zoo nraug tas zog es kuv tus poj niam thiaj tham koj. Koj es laus li laus twb tsis paub tsav tsheb cav es tsav ib lub tsheb thij xwb es cas kuv niag poj niam no dig muag los ua cas thiaj tham koj thiab. Ces kuv muab kuv niag poj niam ntsia mus rau uas niag hluas nraug no, kuv xub xub siab tas zog. Yog hais tias nws twb laus laus lawm los ces nws tseem tuaj nrog kuv niag poj niam pw thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias puag thaum kuv tus poj niam ua hluas nkauj nyob ces nws yeej nrog kuv tus poj niam pw, yeej nrog kuv tus poj niam nyob los laus li ntawd. Nkawd yeej ua nkawd txij nkawm los yog nkawd yeej ua nkawd hluas nkauj hluas nraug es kuv tsis paub es kuv thiaj pais yuav xwb. Ces niag hluas nraug no kuj teb li ntawd rau kuv, ces kuv hais rau niag hluas nraug ntawd hais tias ua cas kuv tus poj niam yuav tham tau ib tug hluas nraug es laus ua luaj li. Thaum no ces kuv ntsia kuv niag hluas nkauj no los yog kuv niag poj niam no yeej tsis muaj nqis ib qho me me rau kuv li lawm. Ces kuv cia li chim rau kuv niag poj niam thiab kuv cia li khaws ntxub ces kuv muab nkawd cab los mus txog rau nram peb zos. Ces kuv coj los hais rau kwv txwj laus neeg, ces lawv ib leeg hais ib los rau nws, ces nws kuj hais tias nws pe kuv rov qab yuav kuv. Ces kuv hais tias kuv tsis yuav koj lawm, yog hais tias koj zoo li koj xwb ces kuv tsis yuav koj lawm. Kuv yog ib tug neeg uas kuv tsis muaj koob muaj npe, 10 leej tsis paub kuv los ib leeg yeej paub kuv. Yog ib niag poj niam deev hluas li koj ces kuv tsis yuav koj lawm, me tub me nyuam tso tag nrho rau kuv, koj cia li tawm dawb tawm do xwb. Ces thaum no nws ua tsis tau li cas li lawm, nws mus hais nws niam thiab nws txiv lawv los nws niam nws txiv pab tsis tau nws. Ces thaum no wb thiaj li muab sib nrauj tag, wb sib nrauj tag ces nws nco nco kuv tas zog ces nws ua dev leg rov qab los thawj kuv. Nws rov qab los thawj kuv ces kuv niam thiab kuv txiv lawv nrog rau kuv cov kwv tij hais tias yog nws ua dev leg rov qab los thawj kuv, nws los pe neej pe tsav pe kwv pe tij lawm ces kav liam tso kuv rov qab yuav nws. Ces thaum no nws paub hais tias nws mus tom ntej los tsis tau tus tshiab ces nws los pe kwv pe tij mas qhov quav pov ntawd nris. Nws niam tua qaib mus thov kwv txwj laus neej txhua leej txhua tus hais tias nws mam los pauv siab pauv ntsws. Kuv luag tej niam hais tias neeg phem ces tiam no yeej pauv tsis tau, yog toom txoj hiab hlau pauv xwb es thiaj pauv tau, muaj tiag cov me viv ncaus thiab cov me phooj ywg, cov me kwv tij. Sim neej no kuv niag poj niam mas phem thiab tsis phem sim neej no rov qab los hlav yus npaum li ntawd los txog no nws coj nws lub niag siab qub. Nws yog coj heev zog qub lawm thiab hais tsis tau, hais thaum twg los sib ncav sib ceg nkaus nkaus xwb. Thaum no nws haj yam ua heev, nws haj yam mus heev, hais tsis tau li lawm. Nws cov hluas nraug es kheev lam lam hluas hluas thiab mas kuv yeej tsis hais na, tib co laus laus ua caij lus thij nkaus nkaus xwb. Es yog hais tias nws cov hluas nraug es caij tsheb loj ho yog hluas nraug tseem ceeb mas kuv yeej tsis hais nws thiab. Cov niag hluas nraug ces tib co niag laus laus tas zog xwb es xyov nws xav nws li cas es nws ho mus ua li ntawd. Tiam sis lawv hais rau kuv hais tias kuv niag poj niam no mas thaum ub nws yog ib niag poj laib loj tshaj plaws li thiab. Kuv tej kwv tej tij lawv txhua leej txhua tus yeej tau deev tag, tau nrog nws pw tag, kuv tsis paub kuv thiaj mus yuav xwb. Kuv niam xav hais tias ntshe yog ib tug niag poj niam zoo es tseem phem phem nkauj phem muag, phem ncaij phem tshem phem muag npaum li cas los ntshe lub siab lub ntsws yuav zoo. Ua cas kuv niag poj niam no mas phem tag txhua tsav txhua yam, siab ntsws los phem, ntsej muag los phem, plab hnyuv los phem tag. Ces zaum no nws los thawj kuv tag los nws niaj hnub mus deev hluas nraug rau kuv ntsia, ces kuv chim dhau lawm ces kuv thiaj rov qab muab nws laib tawm. Thaum ntawd kuv muab nws laib tawm tag ces kuv thiaj li los nyob nyob tom qab no ces kuv thiaj yuav tau ib tug poj niam. Tus poj niam no mas nws yeej tseem zoo nkauj thiab, nws zoo nkauj thiab nws ho hluas dua niag pog no. Kuv luag tej niam hais tias neeg zoo nkauj es siab ntsws los zoo. Ua cas kuv yuav tau tus no, tus no zoo zoo nkauj tiam sis siab ntsws zoo zoo kawg nkaus, paub tiam kwv tiam tij, tiam neej tiam tsav. Hais lus rau yus los ua zoo hais thaum muaj neej muaj tsav muaj kwv muaj tij. Twb nws yuav cem yus los yog twb yog kwv yog tij mus tag lawm es nws mam cem xwb. Ho kuv niag poj niam yav tas los uas niag poj niam uas siab phem, niag poj niam phem ntsej phem muag ntawd zoo nkaus niag dab tuag xwb los siab phem tas ib sim neej, cem yus mas yeej tsis paub xaj muag rau leej twg, tham hluas nraug mas yeej tsis paub ntshai tsam luag tej paub luag tej pom. Kuv luag tej niam hais tias niag neeg ruam mas siab ntsws ruam los yeej muaj tiag. Ces niaj hnub nim no kuv niag poj niam no nws kuj ho zoo xwm teb xwm chaw, nws kuj coj ncaj li teb li chaw. Tam sim no nws twb los yuav kuv, wb twb ho muaj ob tug me nyuam ntxiv rau kuv niag niam loj thaum tus thiab, ces wb peb tug me nyuam lawm. Ho kuv niag niam poj laib uas niam poj laib niam laib niam lees uas los yuav kuv ntawd, ces kuv hnov lawv hais tias ua ua poj laib poj lees tas zog es xyov nws nrog leej twg mus lawm. Es nrog leej twg mus lawm es cia li pawv ntsiag to, es tam sim no los yeej nrhiav tsis tau. Xyov nws mus tuag los mus ciaj los xyov yog Suav muab coj mus muag rau Suav teb lawm. Ua neej nyob yus yog cov niag neeg phem ntsej phem muag thiab lub siab los phem, thaum yus tau tus txiv zoo yus tsis yuav. Ua los ua mus luag tej muab yus nrauj tag ces yus ho mus yuav no lwm leej lwm tus los lub neej tsis kawg. Ces rov qab nrauj ces luag tej tus sab nraud tuaj tham yus los tham ua xwb, ua los ua mus ces zoo nkaus kuv niag poj niam uas niam loj thaud niag poj laib thaud. Sim neej no kuv hais rau nej hais tias cov me phooj ywg, tus hluas nkauj twb yus tsis nyiam es yus txhob mus yuav nawb mog. Yus mus yuav tau nws los nws nrog yus pw los yeej tsis sov siab. Tiam sis yog nws lub siab zoo no mas tsis npaum twg, ho yog lub siab phem li kuv niag poj niam yav tas los ntawd xwb ces kuv hais rau nej hais tias sim neej no mas thiaj txawj phem thiab lim hiam tag ib sim neej, ntsej muag dub thiab phem thiab lim hiam qias neeg thiab mas. Kuv ntxub nws mas kuv thiaj txawj ntxub tag nrho ib sim neej, zoo tib qho nws ua tau txhua tsav txhua yam rau kuv. Es kuv tau dim ntawm nws lawm mas kuv zoo siab kawg nkaus tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau. Es kuv niam xav hais tias ntshe sim neej no kuv yuav niag phem phem es siab ntsws zoo zoo es kav liam lam yuav niag phem xwb. Es puas chawj nws phem los nws lub siab lub ntsws twb zoo zoo, ua li cas tsis yog li kuv hais. Nws phem mas nws siab ntsa yam phem thiab. Es peb ua neeg nyob ces peb yuav tus kom zoo es phim peb, es ua ntej los peb thiaj xa tos, lawv qab los peb thiaj xa ntsia. Thiab kuv paub lawm, cov neeg phem mas siab haj yam phem, cov neeg zoo nkauj no siab kuj zoo. Zoo li kuv tus tam sim no siab zoo kawg nkaus. Es kuv los ua kuv lub neej ces kuj xwm teb xwm chaw lawm thiab nawb mog. kuj tsis muaj tsis pluag npaum li cas thiab, kuj xwm lub teb lub chaw es kuv tus niam niam no los kuj txawj fwm kuv, kuj txawj ua ib tug niam tsev zoo rau kuv es kuv ua lub ntuj tsaug hais tias yog lub ntuj tso los rau kuv. Es ua tsaug rau lub ntuj thiab ua tsaug rau kuv tus me niam tsev uas zoo tshaj plaws nyob rau ntawm kuv ib sab. Es kuv zaj me neej neeg no ces yog ib zaj neej neeg uas nyob rau hauv kuv lub neej es kuv chim chim ib zaug dhau los lawm hais tias niag phem dab phem tuag zoo nkaus niag poj liab zoo nkaus niag poj pov thawj xwb los cas nws yog niag poj niam es thaum yus mus ntes tau nws ntawd, nws nrog ib tug hluas nraug pw nyob rau saum nws plab mas nws chim chim yus siab thiab no nawb mog. Es kuv zaj me neej neeg ces los muab hais xaus li no lawm. Ua tsaug rau tus me txiv tsev, koj zaj me neej neeg yog ib zaj tu tu siab kawg nkaus li. Es kuv ho muab hais tsis tau li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv yog tus hais thiab. Ua tsaug rau kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem nrog kuv mloog los txog thaum xaus no, tsuas thov kom nej tsoom ntsib txoj kev me kev noj qab nyob zoo. Es peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb mog.